Lespeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname. Na psa 20 yari kba di watra e tanteri Sranan, wi e si taki presi e sungu. Disi bika a weri e tyentyi abra heri grontapu. Ministri Silvano Tjonnahung fu Setkondre Tori nanga Milieu taki san poti a tapu papira fu meki Sranan man feti a sani di e psa nanga a weri, a klimaat, so meki un no sa abi tumsi furu problema. So a pisi wroko di poti a tapu papira na fu namku fu sorgu taki den syoro fu wi kondre seif, èn owktu wi e suku wan fasi fu puru doti a tapu wan ferantwortu fasi na ini wi kondre. 20 fu mei, abra heri grontapu wi e memre Waswasi Dei. A no spesrutu brasyo waswasi, ma ala waswasi. Wi leki libisma e si waswasi leki tanteri, ma waswasi prenspari bika den e sorgu taki bromtyi e meki pikin, èn owktu den e sorgu taki a sistema na ini a natuur leki fa Gado meki en e tan leki fa a mus de. A ministeria fu Surdata Fersi e hasi wan nownow de fu suku wan tra tanpe gi Surdati Skowtu, MP Sobon. A presi pe MP de nownow de no moi srefsrefi, so a mus seti kon baka. A tapu 17 fu mei di didon now baka, dan ministri Krishna Mathura fu Surdata Fersi taki na ini bidyoso fu kondre taki a yari disi ete, efu ala sani waka bun, dan MP sa feni wan nyun presi fu settle densrefi. Lespeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname.